pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apemuar, Richard Paulo, Richard Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Chito Between, Vin and Oscar Zetazate, Lynn Sayuri Itsuka Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Irish Jomai Enzo, Lawrence Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Between, Praxedes Dizon, Phil and Angie Between, Doming and Juliet Between, Mon and July Between, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta Between, Dizon, Ocampo, Sagmit, and Santillana family. Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Roque Manlutak family, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Alvin and Catherine Dizon, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Laquindanum, JR and Kate Dabu, Eman and Jelly, Jello and Venice, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Alvin and Catherine Dizon, pamilya nang Maria Gomez, Edwin and Beth Kiambao, Mary Claire Calma, Willie and Tess Puayan, Christine Joy Puayan, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Juan Mendoza, Doktora Leleng Santiago, John Benedict and Niña Salonga, Avelina Salonga, Sunny and Grace Gaza, Eliza and Olimpio Cadiz, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Anthony Kiambao, Martin Marasigan, Ramon Cristia Matthew Kiambao, Lazaro Santiago, Emmanuel Santiago, Elsa Castro, Christian and Kislin, Alexa and Sam, Corazon Bitug. Para king aldo rang kebaitan di CJ Paulo Gozum, Feliciano Bautista, and CJ David. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenelyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilio, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Sol Iap, John Alfred Kayanan, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francisco Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layup, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Jenica Camiling, Chena Malyari, Sugar Quilet Lopez, Mark Anthony Roque, Derek Chris and Liza Pineda, John Benedict Between, Irish and Jomai Sagmit, Ira Joan Between, Lady Aquino. Leslie Pineda, Bianca Lorraine Pascual, Luis Bernadette Pascual, Lorna Alonzo, Neldy Malanta, Rowena Cahayon, Maricar Baluyot, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer Dimalanta, Flormelda Virginia Dimalanta, Ramonita Giao, Roel Bautista. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Edna Zetazate, Virginia Dimalanta, Vin Zetazate, Romeo Danilo, Frank Dimalanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Robert Alonzo, Arturo Alonzo, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Between, Josefina Maniago, Pablito Flores, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charlize Ann Gonzalez, Gerard Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gosum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Teresita David, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Roberto Pangan Jr. Para king kapayapan ding kaladua da ri Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynalda, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sani, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jennifer, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Romel, Camiling, Medardo de Leon, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Julieta, Jove Karel and Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zitates David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Sunny Diaz, Jose, Poleng, Sia, Jose Lumanog, Ernesto, Ricardo, Susana, Rolando David, Rosario David, Jet Miranda, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lou, Maria Lida, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Edna Garcia, Carolina, Moises, Maria, Policarpio, Maria, Melba Bautista, Vicente, Paterno Govi Vitug, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pas ka na eh. Open pa sa kanya. ikit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kawalu nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, anting kapagsadyan para king kapanganakan ning kekatamung Talapangabus, ing Ginu tamung Jesucristo. Pasalamatan taya king dirinan na katamung panaun, ban isadya at ibuklat ding kekatamung pusu, ban tanggapan ing keyang kaligtasan. Kaniting banal a misa, aduan tamu king Apung Ginu ing metung a pusung mapasalamat karing sablang grasyang babie na, e mu karing sarili tamu, nune karing aliwang tau. Inya sa king katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamu lang pagkalungkutan detang dakal a pinandit. E tamu kilalanan ing kayapan ning Apung Ginu karing aliwang tau. E tamu meging masaya kayabe ra. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran ban mibalik ing tune tula karing kekatamung pilubluban. Uling anggang ngeni e la pa mipadalisayan ding pusu mi ban tanggap keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Uling ala king pamagmalasakit magdalang tula karing aliwa king lagyu mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Uling kulang keka panaligan king upaya mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ex hominibus ex pax Deo gloria, ex pax Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ex hominibus ex pax Deo gloria, ex pax Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pibubulayan mi ing pangabait ning kekang Anak. Mibait ya king Virgen Maria at dinatang yang mekisaut busal mi. Tanggapan mi naman sana ing keyang kapatawaran at pakalulu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kanakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kanaku. At bigla yang datang king templu na ing Ginung kekayung panintunan. Datang ya ing tubud a pagnasan yung akit, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo ning panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang pakit ne? Mangari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a kalupa na ning taung maminu at daralise king pilak. Nung makananu neng daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ain. At ding ain a darala ra ring memalen na ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya, antimo king milabas a panaun. Dapot itubud ke pa kekayu ing propeta Elias, bayu datang iting maragul at makatakut a aldo ning Ginu. Tipunan nong pasibayu reng pengaring lalaki at ding anak. Nung e makanyan, magkang datang ku at sintangan ke ing bansa yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Yang atyu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Yang atyu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Ginu, kaku ituru mo sa kekang dalan. Ituru mo kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Yang atyu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Yang atyu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Ding sablang dalan ning Ginu, katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kakaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu keyang kasunduan. Yang atyu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Yang atyu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metung at kasalpantayanan ning kekang kapulungan, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet, at beit ne ing metung anak a lalaki. Abalu ring siping nang bale ampon kamag-anak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu keya, at ila ngan mekipagsaya la keya. Mesirkumsisyun ya inyang walu neng aldo tua. Pamalagyuan de sanang Zacarias ing lagyu nang tatang na. Dapot nganang tinutul i ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu kaya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala kang metung mang kamag-anak a makanyan a lagyu." Inya sininyalan de ing tatang, kitang da keya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan i Zacarias at sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Mipamulala la ngan. Kanita murin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tibla na la ngan ing takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan na ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya ning Ginu atyu keya." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu ngeni king kekatamung simbang gabi number 8. Palakpakan yu naman pu ring kekayung sarili at ing Apung Ginu king pamamie nang panaun kekatamu ban magsadya. Kaniti pung 8th day ning simbang bengi, mipapaisip ku pu nung kumusta ne kaya i Clay Clay ampo i Marcy. E ku balu, kumusta no kaya? Mipagindredos la pa murin kaya? Sibli na ne kaya itang bisikletang selikut na king kampanaryo? E ku pu balu. Kayari pu i misa, kutnan ku la. Pasensya na ko pu nung apansinan yung medyu mangalambut na ku, uling kawalu ne pung aldo ning simbang bengi ini. Nung ikayu pu kawalu ye pung simbang bengi ini, ikami at least times three ye pu ita, balang bengi ya pa ita, ala ya pa pu itang abak kanita. Inya, e yu ku pu masyadung pagmaragulan a mata nung akakit yu pu makabural no ring mata ku, okay mu pu? Pasensya na ko pu. Pwede ye pung lawan ing kasiping yu? Kutnan ye pu, manibat napun, matsismis ka pa murin? Pasensya na kayu pu nung apansinan yu, at apansinan mi pu, ot yata ring umilya mi nga pung Jason, kaniting simbang bengi. Kayari dang sinimba reng tau, daraya la ngan. Nung e la guilty, atin lang kakilalang makanitang tau. Map sigurung kapagsadyan king Kapaskuan at bayung banua. Keimutan, kasiran, at aliwa pang ugaling e makapasku, e makabage king panyalubung tamu king Apung Ginu. Dakal kanu daraya at mangaturan kareng umilya. At kaniti pung aldo, magsentru tamu king metung pang ugaling ning metung a maindredos. Mas tutukan taya pa nanu ing keng pusu na ning taung makasira kaya. Ugali da ring taung mainggit. Ugali da ring taung mangalalu. Yan ing kekatamung tutukan kaniting kayaldawan. Kasanting pu sana nung ing kekatamung komunidad, ing Betis, ing barangay, deng siping mung bale, deng mikakamag-anak, ala sanang mipapangalalu, kalupa da ring kabaryos da ri Zacarias at Elizabeth. Dakal tau, nung kapilan ka minanawa, karin la malungkut para keka. Nung kapilan ka mibabagsak, karin la masaya, potang akakit da kang magkasakit. Panibatan ning kasiran karing bale, karing mikakapatad, karing mikakamag-anak, at ali mu karin, agyang pang king pisamban, dakal mipapangalalu. Ngana pu ning kekatamung ebanghelyo ngening aldo ngeni, nganang migumpisa pansinan ye, dinatang ing aldo nang pamanganak Elizabeth at beit ning metung anak a lalaki. Abalu da ngan ding siping dang bale, ampon kamag-anak ing mepalyari, at makapagmulalang kayapan ning Ginu. And the next lines were this, "At ila ngan mekipagsaya la karela." At ila ngan mekipagsaya la karela. Because of the gift that they received, who is John. Anya pung misan, akwentu ku pin. Atin ku pung metung a inattendan pung birthday ning metung a kamag-anak. Kabang pung pagkanta de pung birthday song ining anak, pipila la ngan deng anak, balamu pu potang offertory ing gewa da, pipila la ngan, dadalan do ngan detang paper bag da, dadalan do ngan detang regalo da. Kabang magkantang birthday song, bibitbitan do ngan detang regalo. Asne kasaya itang anak king libutad. Makapila, babie regalo, tatanggapan de, uman de, dinan deng pera, dinan deng regalo. O ning ining anak, kasiping nining wali na. Balamu 3 years old ya, 5 years old yata, 7 ya itang koya, 7th birthday. Makapagtaka, no kasaya ngan deng e gana-ganang tau except for one person. Ining wali na, 3-year-old boy. Atyu keng siping, kabang magkanta la ngan ngana, gagagayang makanyan. E da balu ot gagagaya, kitnan ning ima na. Ot gagaga ka nganang makanyan? Why are you crying nganang makanyan? Kasi si kuya maraming regalo, sabi niyang ganyan. Si kuya maraming regalo, ako wala akong regalo, nganang makanyan. Aren't you happy? Ngana makanyan. Kuya has gifts, ngana makanyan. Because it is his birthday, nganang makanyan. Birthday ni kuya, kaya may regalo siya. Kaya dapat masaya ka. Kasi pag birthday mo rin, ngana, kapag birthday mo rin, you will also have many gifts. At karin ya bilang sinlag ing lupa na ning anak, mengabural ya mata, balamu makanini. Talaga, Mami? Pag birthday ko, may gift din ako, ngana makanyan. Yes, ngana makanyan. Yay, ngana. Let's go to kuya, ngana. Let's count his gifts, nganang makanyan. At bagya-bagya karin ku apagtantu. Nanu talaga ing tune tula? Napun pisasabian ing dredus. Ngeni liwa naman, ing kayakbak da ring maindredus, ding taung mapangalalu. E ka mangalalu, pakisabi keng kasiping mu. E ka mangalalu, muli kang kalulu. Ding taung mangalalu, ila ring muling pakakalulu. Anggat masaya ka mu king sarili mung akakua, at anggat masaya ka mu king sarili mung tagumpe, e ka maging tune masaya king bie mu. Nung bisa kang maging tune masaya king bie mu, magsaya ka king tagumpe da ring aliwang tau. This is one of the measures of true joy. When your ability to celebrate the joy of others. Nung bisa kang tune maging masaya, magsaya ka king tagumpe da ring aliwa. Uling ing tula mu ala keka, at e da akua ing tula nga ita, uling ala keka, atyu king tula da ring aliwa. And maybe, just maybe, Christmas is all about this. Not just a time to receive gifts, not just a time to count our blessings, but also a time to count the gifts of others and to thank God for them. Migpasalamat na kayu pu king regalo da ring aliwang tau? Palage ku pu masakit ita. Mayan magpasalamat nung tatanggap kang regalo. And maybe this Christmas is also a time to teach your children to be happy about the joys and gifts of others. And I think that is otherworldly. E makayatu, at e mu akit keni king yatu. At ing motto da ring taung tune masaya, makanini ya, simple ya mu. Until it is my turn, I will clap my hands for others. Kabang e ku pa magtagumpe, palakpak ku kareng aliwang magtagumpe. Ila retang kakaluguran mung pane atsu nanu man ing dalanan mu. Aliwa retang makipangan mu, potang birthday mu at okasyun mu. Dakal no man sasabian kagulut mu. Sabian da e manyaman ing ulam, pota namang lawan mu, ilang pekamarakal binalut a ulam king kekang okasyun. Potang makayarab ka, sablang kapurian. Potang makagulut ka, sablang kapanyiran. Istung migtagumpe ka, ipilit da mindirait ka. Pota naman mibagsak ka, sabian da karma. Karing mapangalalu, pasibayu, alang tumud karing tau. Malungkut la bie ren, kasi alang tutud. E tutu ing bie ra, ing aus karela, lawen ming kasiping mu. Ing aus kaya, plastic. Again, two possibilities for persons who are mapangalalu. Detang taung pane inggit, two possibilities again for them. Muna, ing taung mapangalalu, lom nu ing malilyari kaya. Detang e masaya king tagumpe da ring aliwa, detang taung pane inggit, pilit dang pakiabutan itang e karela, at e para karela. Inya pilit dang pakiabutan ini, at uling pakiabutan da ngan ini, pane lang mapagal. Pane lang mapagal katawan, pane lang mapagal asbuk. Mapagal la katawan, obran da ngan, maski e da agyung sukmaman, banda la mung aungusan ding karelang kaluguran at kasaman. E la masaya king bale, e ro sikaso ring asawa at anak da, puru la mu obra. At pane lang mapagal asbuk, uling pane lang magindredus, pilit dang sisiran deng taung e da agyung pakiabutan. Laging pagod. At kadua, lawan mu no man detang taung e la masaya king tagumpe da ring aliwa, pero matamad lang ipakit ing mayap karela. Nung e la man manako ren, tau lang mabisyu. Siran da ing karelang katawan, siran da ing karelang kayapan. Nung e la adik, mapanako la. Parehu, pilit dang buring pakiabutan ing e dapat karela. Ngeni lawen mu ing kasiping mu. Last na mu pu ini. Ing taung mapagal, ing taung mapanako, at taung adik, kalupa ne ning kasiping mu. Pare-parehu lang pangit. Bakit? Pane lang mapagal, pane lang buwisit. Pane dang pakiabutan itang e para karela. Ing tune tula kasi, e mu akit kabud king pamag-obra, karing panakitan mu. E mu rin maralas akwa karing gagawan mu, at lalu na king bisyu mu. Nukarin mu akit, e king panakitan, e karing kekang tatalnan, nune king abilidad a magsaya king tula ding aliwa. Makwalta ka pin, e mu no man ayantabayanan ding anak mu at ing pamilya mu. Masaya ka pin, masaya la pin, makwalta ka pin, dakal ka pin apanako, manyaman ka pakiramdam pin king bisyu mu. Pero ing kutang, potang mewala la ren, potang metua ka, maging masaya ka pa kaya? Ngeni ku aintindian ing pane nang sasabian apu ku kanita, "Gian, makananu na ku mu, makananu na kayu mu, potang mete ku, makalunus kayu, ala nang manyese kekayu. Makalunus kayu." At detang sabla kung dakal a linanyan kanita, sabian da, "Among, mapagal na ku at bisa na kung painawa. Pero uling e la pu meyari reng anak ku, e ku pa pu bisang mako. E ku pa bisang mako." Karakal ku na ikit makanyan. Mapagal na la, at bisa na lang painawa. Pero uli ning lugud da kareng aliwa, kareng anak da, bisa la pang lumaban, bisa la pang mibata. Uling yuyuna da ing tula ring aliwa, karin la mipayapa kapilubluban. Anya pin ing Dios, kinailangan na pang tipa at ibie ing sarili na. Uling yan ing Pasku, e ing tula mu, nune ing tula da ring aliwang tau. Nung masaya ka mu ngening Pasku, uling dakal ka blessing, mamilang ka mung pilang Pasku, malungkut na ka na naman. Uling binilang mu mu itang keka. Potang pegpasalamat mu ing grasyang tinggap da ring aliwang tau, tulang e da akua keka, ing tulang miras keka. Happiness made in heaven. Pasalamatan tala pu kaniting misa, lalung-lalu na retang pamilya tamung migpasaya kekatamu. Adwa na mu pung tudtud sa lubungan ta ning Pasku. Balu ku pu, e liwa naman ikatamu ngan masaya. Ating magpasku kening alalu retang taung migpasaya at magpasaya karela. Ating e muli, ating e bisang datang, ating e na datang. Pero pauli da ring taung areni, bisa ta pa muring magpasku at magdala yang pag-asa ing Pasku. Retang kakaluguran a makalaut, kapamilyang ala na at minuna na, linugud at migmalasakit. Okay mu pu bang pasibayu, just like last year, magkanta ta pu para karela? Balu yu ne man pu ing kantang ini. At tatandanan ye. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Okay ne pa ita? Pota, e ta miras Pasku. Pasalamatan tala ring taung areni ating Apung Ginu. Uli da ikit tamu ing bie mayap ya, at ing Dios mayap ya. Pauli da. Pasalamatan da ka Ginu karing kekaming pengari, makatua kapatad, ding manungkulan ding pari, at lalu na keka Ginu. Uling daratang ka ngening Pasku, e ban maging masaya ka, nune ban maging masaya kami. Abayan at damayan mu kami. Masaya ke man oli. Pasalamatan da ka. Uling datang at datang ya ing Pasku. Talakad ta pu ngeni, at iyampang tamu king Dios ing panalangin tamu para karing familia tamu, karing lalung-lalu na para karing makalaut, karetang ala na kayabe tamu, karing panayan tamu at karing sablang mal kekatamu. Mipnung tiwala kang Jesus a dinagul king metung a familia. Nga tamung manalangin keya, Ginu, bendisyunan mo ring familia mi. Ginu, bendisyunan mo ring familia mi. Para karing pengaring magdili-diling manyese karing karelang anak. Ing Dios, dinan no sanang tetagan para karing anak ning Dios at suporta ning banal a Iglesia. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring familia mi. Para karing sablang tatang, lalu na karing atyu pa king karelang kayanakan, king kapamilatan nang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binye ning Ginu karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing sablang anak, mananu na sa ing mikakapunuan la king lugud karing karelang pengari, at tumwal mikitakut king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing makatua a paparagul at manyese kareng karelang sanang ablasan at papanatilian na la ning Ginu king karelang ganaka at kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pamilyang kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sana kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pengari at kapamilya tamu na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning lugud, manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. O Ibpa, gewa mu keng metung a familia, king pamilya ning Ginu ming Jesucristo. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, ali mu para karing sarili mi, nune para karing maldili king bie mi, para karetang malaut king lub mi, karing sablang sasaup at megpasaya king bie mi. Aduan mi ngan ing bendisyun at grasya para karela. Gawan mu keng mayap kalupa da. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a kapanyamban. Ibalik mu ke sana king kekang kapayapan at isadyang magmasusi king panyatang ning Talapagligtas mi, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang. Dela ne ning Indung Virgen king keyang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang datang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Benedictus, Benedictus, qui venit in nomine Domini. Benedictus, Benedictus, qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan. Uli niti pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da kata paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios, a tapat karing pangaku na at mayap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metung a megpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo, ing pekamalalam tamung kapagnasan. Nyo ing kapakibatan karing sabla tamung kayadwanan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu king tanggap king Anak mu kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, ing misa tamu pu king December 24 bengi, 8:30 ne pu ning bengi, 8:30 PM, at ing kinabukasan pu, December 25, 7:30 AM, at salisi ya pu ing binyag, 9 AM. Nung atin pung pabinyag, alas 9 ne pu ning abak king aldo pung Kapaskuan. At announcement pu ibat king kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2023, keta pu king lele pasbul na ning pisamban, keta pu malapit, keta pu king Belen, malyari na la pung i-remit ding donations, da ring midinan solicitation letters, at midinan kayu pung resibo. Makanyan mu rin pu, atin tamu pung tickets available para king grand raffle draw king January 14, 2023. At king December 26, 2023, 7 PM, atin pung tigtigan, terakan king dalan, atin pung ticket 100 pesos. Makanyan mu rin pu, December 28, atin pung ticket, December 28, 2023, keni pu tennis court, ing pung kekatamung Balik Betis Night 2023 at Dinner for a Cause. Para pu karing ticket at interested patrons, please coordinate with the parish office. Deta pung interesadu, maski pu ali la pu balikbayan, a bisa pung makiabe kening Balik Betis Night at Dinner for a Cause, malyari la pu makipag-ugnayan pu king kekatamu pung opisina. Dakal a dakal pung salamat. Ding taung mapangalalu, ila ring tune pakakalulu. Ding taung tune mabandi at masaya, ila retang magsaya king tagumpe ring aliwa. Yan ing balitang darala ning Pasku. Ing Dios e meging masaya king sarili na, nune meging masaya ya king pamagligtas na at tula ning tau. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalalam a kapagnasan ning pusu yu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Hello, hello, hello. Ing kekatamu pung dalan bukas, Abias. Pakidagdagan yu namu pu ing dala yu. Ing dalan tamu bukas, Abias. Pakidoble yu namu pu, uling e da na dimdam ding aliwa. Pakipagdala yu na la mu pu ring e mekaramdam king announcement. Dakal pung salamat kekayu. Patse yu pu digdagan. God bless you pu.